to greet isikole sonke. Sicela ukubingelela uthisha omkhulu, sibingelela othisha bonke, sibingelela yonke leadership yesikole, sibingelela bonke abazali bethu are here with us. Siyabingelela kakhulu isondelani yonke nabo bonke abafundi. Mangime phambi kwenu ngathi ngimi phambi kwey'nkulungwane. Amen. Because we see that. I also wanted to say thank you so much for the support, the help, the encouragement, and the love that we as leaders in Germination are receiving from Isondelani. By far, this is one of the schools that are making sure that this vision of making sure that all the young people are aware iyaqhubeka iya phambili. Amen. Amen. So we just wanted to make sure that we are clear as per our appreciation as the face and the founder of Leaders in Germination ehlale imalanjalo ekuseni. We just want to say thank you so much to i-support nothando esilithole esikoleni sethu Isondelani. As i-Leaders in Germination siyaziqhenya ngesondelani. Amen. Amen. And uNkulunkulu is gonna do great things ngesondelani. Well, namhlanje anginazi izinto ey'ningi that I'm gonna be touching on. I can see that abantu abaningi futhi abekho and nesikhathi sincane. Amen. Amen. Namhlanje we are gonna talk about how to protect your vision. Asisho sonke sithi protect your vision. Your vision. Protect your vision. Your vision. Asisho sonke sithi protection. Protection. Consistency. Consistent. Persistence. Persistent. Perseverance. Perseverance. Encouragement. Character. Character. Perseverance. Perseverance. Persistence. Persistent. Consistent. Consistent. So these are the words that I need you to go and study. Character, vision, purpose, identity, vision. So these are the words that must always be running in your head. Amen. Amen. Because we want you to be great leaders. Do you understand? Yes. We want your standard to be very high. We want you to go out there and do mighty things. Can we say mighty things? Mighty things. We want to go out there and do mighty things. Mighty things. Okay, namhlanje ngizoshumayela nani, yes? Yes. Ake sisho sithi Joseph Joseph was a small boy, was a small boy. but he had a dream. Asisho sisho kakhulu sithi Joseph Joseph was a small boy, was a small boy. was a small child, Was a small child. like me. Like me. Say like me. Like me. He was small, He was small. like me, Like me. but he had a dream. But he had a dream. uJosepha wayemncane Wayemncane. njengami kodwa wayenephupho. Uma uJosepha enephupho wayephila esimeni esasiphambene nephupho kodwa wayenephupho. Wayephila esimeni esithi uyahlupheka kodwa wayenephupho. Wayephila esimeni la khona wonke umuntu ephuza utshwala kodwa yena wayenephupho. Wayephila esimeni esithi wena uyindawo. Abantu bakini baqale kusiwe nendawo ophila kuyona iqale kusiwe. You are surrounded by people abangenalo iphupho. In fact, babefuna nokumbulalela iphupho lakhe. It was a very very serious situation. uJosepha abafowabo babefuna ukumbulala, bembulalela ukuthi nje unani alikakaveli iphupho lakhe, alikakabonakali, libonwe uyena kuphela, but they wanted to kill him. Ake sisho sonke sithi I am like Joseph. I am like Joseph. NginjengoJoseph, ngidalelwa into ey'nkulu, ngidalelwa ukuba ukhozi, angiyona inkukhu. I'm an eagle. I'm not a chicken. Angidli umqakazo, izinto zaphezulu. Angidalelwanga ukuphelela entuzuma, kodwa ngidalelwa ukuphelela phezulu. Angazi nami ukuthi kephi phezulu, kodwa ngiyaphezulu. I'm a designer. I'm a creator. I am wise. I am able. I am wise. I Angingedwa. Urawunde njengami uthi angingedwa. Khona ohamba nami. Angingedwa. I'm not alone. But my God is with me. Asikho isikhathi, I can't even open the Bible. Sizolivula ngelinye ilanga. Sorry. Sizolivula ngelinye ilanga, but I want to plant this kunina. Ngiyazi ukuthi these things are very, very uninteresting. I know ukuthi ukufundwa kwezwi, it's not interesting. Yabo mase kuthiwa ngifaka uChannel O la noma ngifaka abafana abayijuxuzayo. Ngabe nonke you are dancing because there is entertainment. I'm not here to entertain. So that is why I understand makhona abantu ababhorekayo, because it's not for entertainment. And two, I'm not here to be loved by people, because uma udokotela ezo-administer i-medication kuwena, kuyenzeka ungamfuni kodwa uyambonga uma usuwedwa ekhaya. Amen. Kuyenzeka futhi udokotela mezofaka i-medication kube khona ukukwebheka kancane, uphume ngisho igazi, kube khona ukulimala nobuhlungu obuzwayo, kanti hayi, udokotela khona into ayifaka kuwe ezoshintsha isimo sakho. Mina nje ngiphethe ikhambi, okwami ukukudabula nje kancane ebese ngihlohlisa ikhambi, and then ikhambi elinguKristu Jesu, haleluya, lizosala lidle izifo zakho ngaphakathi kuwe ebese kusala ukuphila. What we are bringing to you is not of our own. We are not giving you what we have and what is ours. We are here to give you the seed of life. Ngike ngasho ngathi wena uyophila labanye befa khona. Ngathi wena uyophumelela la khona ugovernment esebophile wathi akuphumeleli muntu. Phumelele wena. Wena uyophumelela la khona ama-planners obumnyama kuthiwa sibambene nenyama negazi, kodwa sibambene nababusi namandla kulobu bumnyama. So yonke into elethwa isitha, cela nibuye. Ngiyanizwa ukuthi niyahamba, buyani, cela nibuye, buyani bakwethu, come back, cela nibuye. Ngiyanizwa ukuthi u-60% wenu awukho la, nisekhona, ngicela niphakamise isandla. Are you still with me? Come back. Okay, into esiyenzayo la, we are cultivating the mind. Hallelujah. Isikhathi sami sesiphelile. IBhayibheli lithi kuJohn chapter number 15, mina, kusho uJesu, uthi mina ngingumvini owona wona, ubaba uwumlimi. Uthi uJesu yena uyini? UNkulunkulu umdala wezulu nomhlaba uyini? UNkulunkulu into ayenzayo, uyatshala, ni understand, ahlakule, anisele, aprune, ageze, akhulise. Wena okwakho ukuhlala emvinini. Hallelujah. Let us move to the next level. Your mind is like land, the land that God must cultivate. That is why you must be very careful of what enters into your mind, because your mind is like cultivated ground. Ake ngehle ngoba ngiyabona niyasala. Indlela eya la uyakhona ayiqali khona, iqala la ukhona. You understand manje? I'm just trying to enter into the crevices of your mind. Indlela yegoli ayiqale egoli, iqala la ukhona manje. If you are gonna be a scientist, it starts now. If you are gonna be a father of your own house with one wife and children, boys and girls, raised by you in your own home with your own resources, it does not start when you are old. Niyezwa bafowethu? Iqala manje. Iqala ngokuthi uprotect ingane zamantombazane ey'dlala abantu uwumfana. Iqala ngokuthi uthi usesikoleni lingabibikho iphepha eliphansi ukhona wena. Iqala ngokuthi ube responsible nini nini. Indlela eya la uyakhona iqala kuphi? Iqala nini? Uma uya eGoli awuyithole endleleni indlela yeGoli, uyiqala kephi? Uma ufuna ukuphumelela uqala nini ukuphumelela? Uma ufuna ukuphasa ngoDisemba uqala nini ukuphasa? Uma ufuna ukuthola u-A bodwa ereportini uqala nini ukubathola? Okusho ukuthi njengoba kuye emaholidini wena uyi kuyodlala, uyokwenzani? Ngoba ufuna ini? O-A ngoba ufuna yini? O-A angeke ubathole ngoJune, ngeke ubathole ngo-cross nighter ngoSeptember ngoba sekuzobhalwa. Ubathola ngo-cross nighter nini? Yabo manje wonke umuntu esadlala wena yenze njani? Funda, wena yenze njani? Ngesikhathi wonke umuntu edlala wena yenze njani? Uzoyiphuzela mase kuyobhala. Kuzoba lula, I am telling you, kuzoba lula. Okay, let's go from that point and move to this point. Imbewu oyivumela ukuthi ingene ekhandeni lakho iyaqhuma ibe umuthi omkhulu. Uma uvumela abantu abama losers in life bahlale nawe bakutshela ukuthi imfundo ayisizi, bheka nangu usisi wakho ufundile kodwa kasebenzi, they are planting seeds. Uma uzohlala nabantu abamosha isikhathi nabamosha impilo yabo, labantu abagcwele elokishini lapho abangayi ndawo, uhlale nabo njengoba ungaka, baplanta imbewu yokuthi ubuye esikoleni uzodelela othisha. Ukhona nimazela esikoleni odelela othisha? Ukhona nimazile? Okay, ake ubheke umakhelwane akusidile nalokho, umbheke umakhelwane, bheke. Ithi wemakhe. Hayi bo, khuluma, lithi makhe. Yabo uma udelela othisha makhe. Uzofeyila. Uzofeyila. Mudelela othisha. Okay, come back. Ake sisonke sithi protect your mind. Protect your mind. Defend your mind. Defend your mind. Protect your vision. Protect your vision. Do not associate with everybody. Associate with your kind. Uma uwukhozi, hlala nezinye iy'nkozi. Ungahlali ney'nkukhu. Wena awudalelwanga ukudla umdakazo. Udalela izinto zaphezulu. Ake sivale amehlo. I'm going to pray when uzothula ulalele because we are praying for you. Father God, we thank you for these precious minds. Oh God, as you have spoken in your word that you are in the business of cultivating our minds. Let the things that are divine, let the things that are mighty, let the things that come only from your throne, oh God, enter into the minds of these young ones. Let them be given the wisdom of Solomon. Let them be given the charisma of David. Let the blessing of God, the grace of God that was upon our Lord Christ Jesus, let it be bestowed upon them. Let the Spirit of the Lord reign over their lives. Let them be indwelt by your power. Let these rise above when everybody fall. As the vocal cords or as the prophetic has spoken, that it is year 2025, there is a darkness that is approaching our country. Let these shine in the midst of darkness. Let their light and the salt that is in their spirit begin to be observed. Let them grow and be transformed by the power of your word. You have said it, oh God, that your word is not just literature or the comparison or the compilation of words and poetry, but your word is spirit. Let that spirit of which says, I am the bread of life. Whosoever comes to me shall never hunger, and whosoever believes in me shall run rivers of life inside. Kuyagqobhoza imfula yamanzi aphilileyo kunombani okholwa yimi. Let the spirit of wisdom, the spirit of power, the spirit of the fear of God, the spirit of knowledge, the spirit of character, the spirit of excellence, the spirit of the presence of God be upon you. UNkulunkulu makwenze njalo ukukubusisa nokukubusisa. uNkulunkulu akenze njalo ucommand i-blessing phezu kwempilo yakho wesondelane. Wena uyophumelela labanye befeyila. Wena uyokwenza izinto eziyodla umhlaba. Wena uyophumelela ungenela ungangeni umuntu khona. Inkazimulo kaNkulunkulu ayihambe phambi kwakho nasemva kwakho nasemaceleni akho. Akubonakala iminyango evalekile ivuleka uma kufika wena. Let the blessing of the Lord be upon you, all around you, beside you, before you and behind you. Let the Lord bless you and bless generations after you. Bless your family. Bless your children and your children's children, and for all eternity and posterity, let it be that you are blessed beyond measure. In the mighty name of Jesus. Ooh, Nkosi Jesu. Thank you, Lord. Amen and amen. Amen. Awu siyabonga. Sonke ekuseni. Siyabonga kakhulu, Abdla. Thanks, siyathokozela kakhulu. Thank you so much. Thanks. Sibonga kakhulu umkhuleko.